saib na ib tsoom phooj ywg cov nyiam nyuj sib nraus sawv daws. Hnub no rov qab coj nej los saib nyuj sib nraus nyob rau lub tshav Txhiaj Foom Vaj nyob rau Nas Muas, Muas Moj ntawm peb no na. Tus nej pom ntawm no yog muaj lub npe Nraug Nas no na, Nas Ntxoov Nyiaj Yaj tus tu nyob rau pem Nab Ncis na, cab tuaj ib nyuam ruam kev rau Nas Muas nram no thiab. Yog ntawd yuav coj los tso nrog Looj Vaj tus na. Saib na, Looj Vaj tus, tus no na, tus no yog tus nyob hauv chaw hauv no. Tus nej yeej pom kuv tso khiv nrau ntu zus lawm, nrau yeej tsis yooj yim kiag kiag thiab na. Cab kiag los mus li no lawm, nrog nas ces rhais roj nruas los pem no kiag li lawm thiab. Tab no ces hnub no khub no ces nyias laib nyias piaj kiag li tsoom phooj ywg sawv daws. Nrau xwb xwb kiag li na khub no. Nrau lawm yuav tsum muaj zoo saib xwb xwb kiag li na. Hnub no twb tso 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 tag ces tham tau ces mam li los tso. Tsis yooj yim, raug kiag li lawm ntag. Tsis yooj yim kiag li thiab. Tsis yooj yim kiag li ntag. Heev kiag kiag li. Tag plaws kiag li lauj. Ua rau nrau tsis muaj pes tsawg nas this los li no nrog nas kuj muaj tau muaj yeej kiag li lawm. Zoo li cas los peb nrau phooj ywg xwb tsoom phooj ywg sawv daws na. Ua nej pom muaj yeej kiag ntawm no yog Ntxoov Nyiaj Yaj tus nraug nas. Heev tiag tiag kiag li. Lwm zaus mam rov qab saib dua na. Nrau tsis muaj pes tsawg kiag li thiab, tus no nws kuj yog soob zog thiab ces kuj ntaus lub lub lawv tawm plaws. Rov qab ua los mus ces yog kuj zaum ntua thiab na. Los zem kawg nkaus li, lwm zaus mam li saib dua na. Tus tawm ces nws tawm mus deb zog nrad lawm, zoo siab rau ob tug tswv hnub no na.